Hola, soy Roselyn. ¿Cómo están mis queridos amigos y amigas de Aries, elemento fuego? Hoy recibiremos importantes mensajes del tarot, pero recuerda que esta lectura es general y no puede resonar con todos los Aries. Si no es para ti, déjalo al universo. Él se encargará de darte lo que estás buscando. Estoy barajando estas cartas y pidiendo a nuestros guías espirituales nos envíen mensajes para Aries. Aries, Luna ascendente o Venus. ¿Qué está pasando con Aries? ¿Qué va a suceder con Aries en su futuro cercano? Aries, cierra tus ojitos, relájate, respira profundamente y trata de visualizar lo que tú estás deseando, Aries. Veamos qué nos dicen nuestros guías al inicio en esta importante lectura de amor para ustedes. Siento a alguien que está sacando fuerza, se está armando de valor para poder luchar por ti. Alguien que no está conforme con su vida. Alguien que se siente desilusionado, atormentado con todo lo que ha vivido. Esta persona ha pasado por situaciones difíciles en su vida y que realmente le han hecho sentir muy triste. Al inicio, esta persona se mostraba con seguridad. Al inicio de la relación entre ustedes, esta persona mostraba valentía. Y tú por eso te enamoraste de esta persona. Tú pensabas que iba a luchar por tu amor en ese entonces, en ese momento. Sin embargo, no lo hizo. Y ha pasado el tiempo y ahora esta persona sí está deseando enfrentarse contra viento y marea para poder llegar a ti. Está en camino, observa aquí. Alguien en camino, todavía le quedan sus cargas, todavía le quedan sus problemas. No le ha sido fácil. Esta persona pensó que todo le iba a salir muy bien y sin embargo encontró la oscuridad. De la oscuridad está buscando la luz, lo estás viendo aquí. Y lo encuentra pronto porque en la luz estás tú y tiene muchas esperanzas en ti. Veamos más mensajes para Aries. Queremos más mensajes, por favor, para Aries. Esta persona, cuando te conoció, se enamoró de ti profundamente. Te sigue amando, pero como que no tomaba en serio esta relación. Muchos de ustedes pensaban que esta persona estaba jugando porque no te proponía nada seguro para el futuro. Ustedes dos se vieron y se entregaron por completo. Siento que la atracción fue mutua desde un inicio. Y es por eso que tú no puedes olvidar, porque esta persona se entregó a ti. Tú sentiste sus caricias, sus besos de una manera increíble. Y te siento así, en tristeza, en dolor, y como que tú no quieres tal vez conocer a otra persona, dar la oportunidad a otra persona, como que tú estás cerrando las puertas de tu corazón por esa gran decepción que tú tienes. Veamos más mensajes para Aries. Queremos más mensajes, por favor, para Aries, Sol, Luna ascendente o Venus. ¿Qué nos dicen nuestros guías en el amor? Si estás pensando en tu personita especial, cierra tus ojitos y visualiza su rostro, su mirada, su sonrisa para poder lograr una conexión directa con esta lectura del tarot. Y si tienes alguna pregunta, formula tu pregunta, que en el transcurso o al final de la lectura tal vez puedas obtener una respuesta a tus interrogantes, Aries. Veamos qué nos dicen. Tenemos aquí 3 cartas que cayeron simultáneamente. Sí, estoy sintiendo que esta persona, fíjense que es algo que ustedes quizás se sorprendan. Esta persona, cuando te conoció, cuando te enamoró, cuando ustedes llegaron a disfrutar del amor, esta persona pensó que solamente
iba a pasarla muy bien contigo y no quería comprometerse, como que quería estar con Dios y con el diablo, como que no quería asumir un compromiso. Mira aquí, una persona voluble, una persona insegura para tomar decisiones. Te amaba, pero no se atrevía por algo, no se atrevía a formalizar contigo o a vivir contigo de una manera estable y segura. Una persona que cambiaba rápidamente en su estado anímico. Un día decía no, otro día decía sí. Es como que a medida que pasaba el tiempo, tú recién te dabas cuenta cómo esta persona tenía cambios constantes en ese entonces. Sin embargo, esta persona, por todo lo que ha vivido, por lo que ha pasado, esta persona se ha sentido como que ha abierto los ojos, se ha sentido como que en este momento se dice, me dejé engañar, me dejé arrastrar por la pasión, porque siento que esa otra persona utilizó estrategias para poder endulzar, convencer a tu persona especial. Ahora tu persona lo que está haciendo es, observa aquí la carta del jinete, alguien que no quiere estar en un lugar, quiere salir. ¿Y a dónde va? Te quiere buscar a ti. Porque ahora sí está deseando vivir en tranquilidad. Se da cuenta que el tiempo sigue pasando, se da cuenta que esta persona que ha cambiado muchísimo, que ha madurado, esta persona se da cuenta que tiene que vivir seguro, segura, no con temores. Esa persona fue víctima realmente de alguien y se dejó arrastrar por la seducción, se dejó arrastrar por esa persona que quizás le decía, como sucede muchas veces en los cuentos de los niños, te voy a dar un dulce y el niño va corriendo detrás del dulce. Esta persona se dejó atraer y fue corriendo a elegir o a disfrutar de su dulce y después ese dulce le sabía amargo porque comprobó realmente que no era todo lo que imaginaba. Y ahora esta persona en la distancia, esta persona está sintiendo realmente que necesita vivir contigo, porque contigo definitivamente esta persona sí se sentía muy bien. Pero tú te siento que en estos días como que no tienes mucho entusiasmo de nada. Te siento con las energías bajas, Aries. Te siento que estás luchando muchísimo por tu bienestar económico. Te siento que estás como una hormiguita buscando qué hacer, o quizás en tu trabajo estás haciendo trabajos muy profundos, muy intensos, pero sin embargo te sientes como que hay un vacío en tu corazón. Tú quieres vivir la vida a plenitud, pero te hace falta esta persona que se entrega a ti por completo. Claro, porque tú estás sintiendo que te ama. Tú siempre lo has sentido. Veamos más mensajes que nos dicen estas sabias cartas de los oráculos. Sí, siento que tú estás muy ilusionada con esta persona. Aunque esta persona haya vivido contratiempos, situaciones que quizás no esperaba vivir de esa manera, siento que tú estás esperando el retorno de esta persona. Siento que tú le descubriste a esta persona su falsedad y su mentira. Te estuvo engañando un buen tiempo. Te estuvo mintiendo. Y tú le descubriste esa mentira o esas mentiras que tenían que ver con alguien. Y siento que eso a ti te disgustó. Siento que muchos de ustedes hasta enfermaron de tristeza porque no imaginaban que esta persona sea tan mentirosa. Siento que tú le pedías a esta persona que se organizara, que se alejara de alguien, que estuviera en paz, que no se complicara la vida. Tú le pedías eso a esta persona, que eliminara todo eso, los obstáculos de su camino.
ese o eso era tu sueño. Tú soñabas con tener un camino limpio con esta persona, porque esta persona te ilusionó muchísimo, Aries. Siento que tú entregaste tu corazón por completo a esta persona. Qué intensos mensajes para ustedes en el amor. Veamos más mensajes con el tarot que nos dicen estas sabias cartas del tarot. Esperamos respuestas importantes para Aries, Sol, Luna, Ascendente o Venus. Queremos saber qué está pasando con Aries en el amor, qué sucede con esta persona especial en la vida de Aries. Queremos más, por favor, qué nos dicen nuestros guías. Okay. El movimiento de energía, wow. Saltaron muchísimas cartas y veamos qué nos dicen nuestros guías. Siento que esta persona es tu destino, Aries. Aries, siento que ustedes están destinados para poder unir sus vidas muy pronto. Y tú lo sabes. Tú, desde el primer día que le viste, sentiste quizás ese presentimiento. Como que tú decías, esta persona es para mí. Y va a ser para mí para toda la vida. Y sin embargo, cuando ustedes pasaron por las experiencias que han vivido tan desagradables, así todo, tú mantienes esperanzas porque algo o alguien te dice en tu oído, quizás tu ángel te dice, tu ángel guardián te dice, esta persona es para ti. Siento que tú tienes ese presentimiento y los días te dicen, se cumple. Siento que esta persona tardó mucho tiempo en hablar, pero ahora esta persona tiene un mensaje para ti. Estoy canalizando sus pensamientos. Hay un mensaje para ti importante. Escucha este mensaje. Estoy volviendo a ti muy pronto. Te amo y necesito vivir contigo, porque solamente contigo pude disfrutar de la felicidad. Tú me hacías sonreír. Contigo también sonreía y olvidaba los problemas. Tú me levantabas el ánimo. Tú eres increíble. Eres una persona maravillosa. Y me da vergüenza, me da pena el haberme comportado de esa manera. Me descubriste mis mentiras. Y es por eso que tengo vergüenza. Me siento culpable de todo lo que te hice. Y lo único que deseo es entregarte mi amor de una manera sincera. Vivir contigo en armonía con nuestra familia. Sentir tus besos, tus caricias. Y olvidarme que viví una pesadilla con esa otra persona. Qué bonitos mensajes. Siento que esta persona en todo momento está deseando ser feliz contigo. Ser feliz contigo porque te sentía a ti tu buena vibra, la ilusión de disfrutar del amor. Tú le correspondías plenamente a esta persona. Y esta persona sintió que tú le amabas, por eso está retornando a ti. Y tiene esperanzas que tú no cambies. Siento que esta persona piensa tanto en ti que tú también puedes percibir su energía. Ustedes están conectados, están unidos por amor. Siento que esta persona quizás demoró por lo que estaba viviendo, por las experiencias que estaba pasando, experiencias muy negativas con alguien agresivo o agresiva. Por eso demoró en comunicarse contigo. Y es por eso que estamos canalizando ese mensaje para ti.
mensaje de amor y esperanza. Wow, qué intensos mensajes. Siento que esta persona está deseando en todo momento la comunicación y también la reunificación. Veamos qué nos dicen en la base de la baraja. Te dicen, tú te sientes en soledad. Muchos de ustedes no han podido rehacer sus vidas porque esta persona te dejó una gran huella en tu corazón. Y veamos mensajes finales con los oráculos para Aries, Sol, Luna, Ascendente o Venus. ¿Qué nos dicen nuestros guías en el amor? Estoy sintiendo energías de fuego y de tierra. Veamos los dos últimos mensajes para ustedes. Hermosos mensajes al final de esta lectura, Aries. Te dicen que esta persona, observa aquí, sale de sus dificultades. Coge fuerza, mira aquí. Valor, energía, poder. Porque en su mente tiene esto. Vivir contigo, disfrutar contigo del amor, ser feliz. Hermosos mensajes. Siento que esta persona lo único que quiere es sentir tu energía, disfrutar de ti y que tú le perdones, que es lo más importante. Qué maravillosos mensajes. Siento que esta persona está deseando el retorno, pero también tiene la angustia de que quizás tú no le correspondas por el daño que esta persona te hizo. Qué fuertes mensajes. Ok, mis queridos amigos y amigas, esto ha sido todo por hoy. Les agradezco haberme escuchado. No olviden de suscribirse a mi canal y darme un like. Y activa la campanita para que YouTube les avise cada vez que subo un nuevo video. Les envío muchos besos y bendiciones. Hasta pronto.